êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp lŏ Êđê Mđăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Drei ƀuh leh, drei thâo leh kơ klei hdĭp anak Đêga čư̆ čhiăng, anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei. Ênguôt snăk, hnĭng snăk, kyua ya ngă. Snăn kơ jih jang klei hdĭp, kơ jih jang klei drei knap mñai, kbiă hriê mơ̆ng pô, anăn jing drei thâo. Hlei pô bi knap drei, snăn jing knŭk kna klin. Yuăn klin, ktư̆ juă ngă jhat ƀai, hriê plah mă lăn ala djuh drei, hriê mă pưk hma drei, mă msĕ si lăn pưk lăn sang drei msĕ snăn. Đưm đă lă lâo dih amâo mâo snei ôh. Snăn, dliê drei, lăn drei, sang drei, pưk drei amâo ƀuh sa čô Yuăn ôh. Msĕ snăn. Ƀiădah hruê anei si ngă, Yuăn nao mă hĕ jih. Ti anôk ñu mă êlâo snăn drei ƀuh ñu mă hma. Ñu mă hma. Bi hma drei si ngă, snăn kâo ƀuh hma Dŭn Knuê Aê Đưm. Hma kmrơ̆ng êdlŭng, kmrơ̆ng êhưng ñu pia. Hma kmrơ̆ng êdi găp djuê êpul ah. Nao mŭt kmrơ̆ng đang tei dliê. Ôi, kâo lač weh. Drei nao anăn drei huĭ mơh. Ƀu djŏ lŏ ala điêt ôh, ala tlăn mtam. Ƀơ phŭn anak ktơ̆ng ƀơ anăn ala tlăn yơh. Leh anăn ñu mâo druah mâo hlông mtam yơh. Drei mŭt drei huĭ mơh. Snăn nao hma ñu găn kmrơ̆ng. Kâo ƀuh msĕ snăn. Ƀiădah kgŭ tinăn truh kơ thŭn msĕ si anei ñu 85, amâo lŏ ƀuh yơh. Amâo lŏ ƀuh dliê kmrơ̆ng ôh yơh. Nao hma dih tač, nao hma dih tač, nao hma dih ƀlia, nao hma dih. Dliê kăn lŏ jing leh mơh. Msĕ snăn, Yuăn dơ̆ng mă lăn yơh. Yuăn dơ̆ng hriê yơh. Adih lač Yuăn hriê lu, adih lač Yuăn hriê lu, amâo thâo lŏ mjing kơ Yuăn ôh. Si thâo lŏ ngă. Ênguôt snăn. Leh anăn si ngă, drei ƀuh klei ñu ktư̆ juă. Leh jih jang klei anăn ruê̆ kơ klei msĕ si tač lăn dliê anăn. Hlei pô bi tač anăn jing Yuăn. Huĭ msĕ si kahan yang ƀuôn drei dôk hlăm bĭt dliê anăn. Jah hĕ jih, bi rai hĕ jih mtam yơh. Snăn lăn gơ̆ amâo lŏ jing ôh. Lăn amâo lŏ jing, ngă pưk hma, ya năng dŏ lŏ mâo, knap snăk. Tei ƀai ƀơ̆ng kăn lŏ mâo, êsei huă kăn lŏ mâo. Leh anăn si ngă Yuăn ngă, Yuăn mă lăn yơh. Bi Yuăn mă lăn si ngă, Yuăn mă lăn anei jing kâo ƀuh ti anăp ală kâo. Snăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1992. Snăn Yuăn nao mă lăn yơh. Ya klei ñu mă lăn. Snăn ñu thâo. Phung kahan yang ƀuôn anak Đêga čư̆ čhiăng. Miêt wa ayŏng amai adei drei. Amĭ ama amĭ nĕ prŏk drei. Đuĕ nao pơ čar Mi kluôm dhuôm yơh. Snăn ñu nao pơ ƀuôn yơh, pôlis tỉnh. Ñu êmuh yơh. Ti anôk sang mâo msĕ si mnuih truh leh ti ala tač êngao, ñu thâo. Hlei ƀuôn, hlei sang, ti anôk. Ñu akâo dlăng rup, ñu akâo dlăng địa chỉ. Leh ñu bi klin jih dŏ anăn. Bắt đầu ñu nao mă lăn yơh. Ih ƀuh yơh. Mă lăn yơh. Bi đê si thâo lŏ mjing. Thâo lŏ mjing ôh. Leh jih leh lăn hma, lăn hma lăn pưk. Si ngă. Plăk phă ƀuôn yơh, nao mă sang yơh. Hruê anei sang Đêga drei si ngă. Jih jing sang Yuăn leh mtam, kŏ pin êa anăm năng. Yuăn leh ai mtam yơh. Čuk êlan, čuk klông, ƀuh ênguôt êdi, thâo lŏ mjing ôh. Snăn kâo ƀuh lu boh ƀuôn. Ƀuôn sang kâo pô ti krah ƀuôn Dhă Prŏng msĕ, ƀuôn Kă Mkăn msĕ. Snăn kâo nao ti ƀuôn Wiâo. Thŭn 1990, dliê kmrơ̆ng mang anak tơ̆ng anak djar mang. Kâo ƀuh tinăn. Êlan điêt điêt đuč kmŭn plei dak. Kâo lŏ nao truh kơ năm 2010 si ngă. Năm 2010, amâo lŏ ƀuh. Ti anôk kâo nao phŭn dô kăn kâo ƀuh leh. Ti anôk ƀuôn Wiâo tơ dih arăng lač. Kâo ƀuh mă ti kngư anăn đuč. Ti anôk kâo nao ƀuôn Đê, tơ anei ƀuôn Giêr, tơ anei mthê yơh, kâo amâo lŏ thâo kral ôh. Amâo lŏ ƀuh sang hlang, amâo lŏ ƀuh sang anăn ôh. Yuăn leh mơ̆ mang tăm yơh. Jing tiêm čhĭ êdeh leh găp anei jih pul ah. Anôk trăp dŏ ñu pia anăn trăp anăn, trăp Đêga drei pia anăn arăng anăn anăn jing khu du lịch tơ anăn. Sang Êđê ñu ngă. Dŏ Yuăn leh, ai dŏ Êđê amâo ƀuh, phŭn dô amâo ƀuh, amâo mâo. Snăn ênguôt snăk. Lăn dliê drei. Jih jang kơ Yuăn yơh. Snăn tơdah adôk anak Đêga čư̆ čhiăng drei ƀơ̆t dliê kahan yang ƀuôn, ñu amâo jhŏng mă ôh. Tui arăng ƀiă tŭ, ñu amâo mă ôh. Ñu amâo jhŏng ôh. Ƀiădah leh phung drei đuĕ nao phă ala čar tue, tač êngao. Si ngă, ñu mă lăn yơh găp anei jih pul ah. Mă jih wăt pưk wăt sang, wăt lăn hma. Anei Êđê drei mmuñ, êmô kbao pưk sang đang phê, jih pha Yuăn, msĕ snăn. Djŏ êdi amâo mâo lŏ soh, amâo mâo lŏ plĕč, amâo lŏ dêč ôh. Snăn hruê anei. Snăn jih jang klei anăn hruê anei si ngă. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Lu mnuih, ăt lu mơh. Dôk ur kơ Yuăn klin hruê anei. Yua ñu ngă klei ur kơ klei Yuăn mă lăn. Mrô sa, lăn ala drei jih kơ Yuăn leh. Mrô dua, klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh. Mrô tlâo, Yuăn msĕ si ngă kơ drei. Si ngă. Tui si čiăng ngă mă. Čiăng čhĭ kơ Arăp Siut čhĭ. Čiăng čhĭ kơ casino Kur čhĭ. Čiăng bi mdjiê, bi mdjiê. Ênguôt snăk. Snăn jih jang dŏ anăn. Phung drei, phung hmei dôk ur. Ur čiăng kơ arăng thâo. Msĕ si kâo blŭ anei. Čiăng kơ arăng hmư̆. Snăn jih jang klei anăn ñu ăl snăk. Tui arăng kâo blŭ anei ñu amâo mâo msĕ si djiê mnuih ôh. Ƀiădah kâo blŭ djŏ, amâodah kâo blŭ soh. Si ngă, tar ala čar rŏng lăn ƀuh jih, snăn Yuăn klin ñu ăl snăk. Ñu ăl snăk. Yua ya ngă arăng thâo jih. Bi boh bom, boh knŏng lĕ, ñu dưi mtuh, ktang snăk, sa boh ƀuôn hmư̆ mơh. Leh ñu dưi djiê lu mnuih. Ƀiădah ñu mâo kluôm ala čar rŏng lăn ôh. Bi hruê anei. Snăn dŏ ñu pia truyền thông đại chúng anei. Lu snăk mnuih iêu wĭt. Msĕ si kâo hưn hruê anei. Pôlis Thái Lan mă mnuih jưh đăp pă čô, lŏ dơ̆ng nao krư̆ dơ̆ng. Mâo mnuih dôk anei amâo thâo ôh, iêu êmuh. Kâo giải thích brei. Msĕ snăn, găp anei jih pul. Jih jang klei anăn ênguôt snăk. Kyua ya klei ñu mă, ñu mă jing anak Đêga čư̆ čhiăng drei jưh đăp snăn hiệp ước hŏng dŏ ñu pia Liên Hiệp Quốc. Vào năm 51, ñu mâo ký hiệp ước, ñu amâo brei msĕ si mnuih jưh đăp dôk čar ñu ôh. Ñu mâo văn phòng, ƀiădah dŏ hiệp ước năm 51 ñu amâo ký ôh. Ti Campuchia ký, anăn ñu dưi pŏk trại. Ñu amâo mă ôh, ñu brei ih dôk, bi tinei ñu amâo ký ôh. Ƀiădah mâo trại, snăn ñu thương lượng dua nah plah wah knŭk kna Thái Lan hŏng msĕ si kbŭt čar gŭm UN ñu thâo klei anăn. Tơdah ih mă snăn tơleh UN thâo ñu mă, snăn UN nao mă bruă. Ăt ñu pŏk mơh, pơwĭt mơh. Ƀiădah ñu brei dưm tiền thế chân. Tiền thế chân hlei prăk? Prăk UN kơ. Prăk kbŭt čar gŭm mâo leh. Msĕ si phung pă čô ñu krư̆ anei. Si ngă prăk săn leh. 50.000 sa čô găp anei jih pul ah. Amâo mâo ƀiă ôh. Brei jih jang pă čô 200.000. Msĕ snăn, 50.000, giăm 2.000 đô. 1.900 đô đấy, amâo lŏ ƀiă ôh. Ƀiădah si ngă UN mă bruă leh. Tơdah ñu thâo, ih amâo dưi ba wĭt, ih amâo dưi hlăp, amâo dưi lêñ. Snăn drei ƀuh ăt mâo klei knang mơh. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh ênguôt snăk. Si ngă Yuăn dôk ngă, Yuăn dôk bi răm, Yuăn dôk bi rai, Yuăn dôk ngă jhat, Yuăn dôk ngă ƀai. Snăn jih jang klei anăn si ngă drei ƀuh. Yuăn lač một người rơi mười người tiến. Tơdah sa čô amâo lŏ dưi ôh, ñu răm ñu rai tơ mâo kâo, 10 čô ti tluôn lŏ hriê. Ñu dưi yơh, amâo mâo huĭ ôh. Ƀiădah bi sa čô kâo, amâodah dua tlâo pă jing ƀiă đei amâo srăng dưi ôh. Snăn ur nao grăp mnĭt mmông, msĕ si bi hmăk, bi ƀuh, msĕ si čiăng lač mniê djiê ung iêu mtao phat kđi anăn. Drei ƀuh snăn yơh. Snăn drei čiăng hriăm lu, drei čiăng kơ thâo săng. Drei mă klei hriăm anăn yơh, drei mkĕ, drei mkŏ, drei msĕ si ñu pia. Drei lu, drei thâo săng êlam. Čiăng kơ Ih ƀuh mniê djiê ung. Si ngă ñu ngă. Hŏng mtao ñu amâo ngăn ngại ôh. Gi ñu nao hưn bruă ñu, kđi ñu ti krah gŏ sang ñu. Iêu mtao phat kđi. Mtao amâo nao ôh, gi gơ̆ dih ñu lŏ nao. Mtao amâo nao gơ̆ dih, gơ̆ triêt ñu tră triêt ñu nao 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 mtam yơh. Mtao dôk huă ăt ñu nao mơh, ñu nao hưn kđi ñu mơh. Iêu phat kđi ñu mơh. Mtao dôk pĭt ñu nao râo mơh. Mtao dôk čhưn hơtuê ñu nao mơh. Mtao nao msĕ si ñu pia lu bruă mkă mkăn ti krah gŏ sang ăt ñu nao mơh. Snăn si ngă mô̆ mtao lač kơ ñu. Bi leh wĕ kđi, mniê anei êmăn đei yơh. Dôk huă hriê râo, dôk pĭt hriê râo, dôk čhưn hriê lač. Snăn mtao bi leh yơh, snăn mơh drei anak Đêga čư̆ čhiăng. Adih ur anei ur djăp pô djăp êlan djăp klông snăn êlâo êdei ñu klưh Yuăn. Yua ya ngă drei thâo hruê anei, mông anei, jih jang klei knŭk kna klin ngă mâo mă leh sơăi. Snăn mông kơ ñu, klei ktư̆ juă drei, klei ñu ngă jhat ƀai kơ drei. Snăn kâo tuôm lač lu blư̆, tuôm ƀâo lu blư̆, năng ai ñu dơ̆ng jih leh. Msĕ snăn, yua ya ngă diih kâo drei thâo, dơ̆ng jih leh. Mi lač stop here. Tăp anăn yơh, amâo lŏ mâo lu. Hrăp leh ñu bi mdjiê, hrăp leh ñu bi rai, hrăp leh ñu mă lăn ala drei. Snăn drei có quyền đòi hỏi brei ñu bi wĭt, leh brei ñu mdei klei ñu bi mdjiê drei, krư̆ đăl drei. Drei amâo djŏ hlô, amâo djŏ ŭn asâo ôh, drei jing mnuih msĕ si ñu. Quyền bình đẳng ñu pia. Không có người bóc lột người. Tar ala rŏng lăn anei, msĕ snăn drei dôk tui duah hruê anei, ơ găp jih pul. Snăn tinei mông jih leh, lŏ mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp dĭng hmư̆ sang đŭng săm blŭ đêm hlăk niu dei, lŏ săm blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga.